Xna'leb', xyehom ut xb'aanuhom li tenamit aj Q'eqchi', aj Mayab', aj Ralch'och'. Jun k'anjel re sahil ch'oolejil, re na'leb'ak ut k'a'uxlak chirix xyehom ut xb'aanuhom laj ralch'och', xb'aanuhom ut xyehom laj q'eqchi'. Chan xeril ma sa sa' eech'ool, ex qana' qaawa'? Ma chi anchal eech'ool xek'ul leemaatan xk'e li qajaw anaqwan? Xk'e leekawilal, xk'e leeroq eeru, xk'e leeyu'am. Ma xexb'anyoxink? Chalen li hoonal a'in, xmolamil li aatinob'aal q'eqchi' jo' roq ruq'il li k'iila aatinob'aal mayab' re li tenamit Watemaal nakanaak cheroxb'eeninkil. Yookeb' xb'eresinkil jun li k'anjel, xna'leb', xyehom ut xb'aanuhom li tenamit aj Q'eqchi'. Tooseeraq'i jun k'amokaq rik'in jun li qalooy. Wanko arin sa' li k'aleb'aal jarub' k'asal ta wi' raj xqak'e re chi joq qawa' Celso laa'at ninkanaw chi us tz'aqal. Mare ka'k'aal k'asal. Ka'k'aal k'asal tz'aqal. Ut sa' b'eleb'aal ch'iich'? A'an lajeeb' o'laju k'asal ajwi'. Us b'i' jun li na'ajej ch'ina'us tz'aqal k'ojila'. Li na'ajej wank ajwi' xyaalal li junjunq li na'ajej b'eyal k'ojila'. Ab'an yooqo xkotzb'al eerik'in sa' jun chik kutan xb'aan naq anaqwan yooko chi aatinak chirix li loq'laj awk ixim b'eyal. K'aru na'uxmank rub'elaj b'eyal chanru nab'eresimank li loq'laj awk b'eyal ut a'in b'i li yooko xk'eeb'al chenaw ut ninb'anyoxi ajwi' re qawa' Celso li xhoonal ajwi' naxk'e qe b'eyal qawa' Celso ninb'anyoxi aawe li hoonal ajwi' nakasi qe ab'an li hoonal yookat xsiib'al reheb' li komon ajwi' yooqeb' chi rab'inkil li esil b'eyal jun li wotzok na'leb' yooko ajwi' ut a'in b'i tz'aqal jun li xb'ihomal li qaatinob'aal b'eyal Aajel ajwi' ru taqak'e ajwi' xnawe'k li na'leb' ajwi' yooko xb'eresinkil sa' li qatenamit Q'eqchi' b'eyal ut chi jo'kan b'i' naqawotz eerik'in li k'a'ru tz'aqal li yooko rilb'al b'eyal. Ab'an maare ajwi' teeye laa'ex ink'a' na xyalom chaq li li k'alek, li awk. Ab'an laa'in nin'awk chaq b'eyal ninnaw li k'alek, ninnaw chaq li li aq'ink, li awk b'eyal, li awk, awk ixim, awk kenq' ut li aq'ink ajwi'. Xk'ut chaq chiwu linyuwa' b'eyal ut a'in ajwi' jun li li k'aru xe'xk'ut chaq chawu, li k'aru xatzol chaq moko sachq ta sa' aach'ool b'eyal. Ut qawa' Celso qach'olob'aq b'eyaq chirix li xch'oolaninkil li loq'laj k'al b'eyal. Naqanaw ajwi' naq taak'e li loq'laj ixim sa' li sa' li ch'och' moko taakanab' ta, moko taatz'eqtaana ta b'eyal xb'aan naq aajel ajwi' ru taach'oolani b'eyal yooqat yooqat chaq rula'aninkil xb'aan naq Naqak'e reetal naq a'an wank xyu'am ut aajel ajwi' ru laa'o yooqo chaq rilb'al, yooqo chaq xk'ehal xsahil sa' xch'ool b'eyal xb'aan naq naqak'e reetal li loq'laj k'al b'eyal saasa sa' xch'ool naq naq namoq chaq. Chixjunil li k'aru na'awmank wank xyu'am ut ma' ta chik li loq'laj k'al b'eyal a'an tz'aqal li loq'laj ixim naqaw sa' li ch'och' namoq chaq b'eyal ut wank xyu'am ut a'in ajwi' Wank jun ajwi' xch'olob'ankil b'eyal. Ab'an naqaj anaqwan tixch'olob' chaq chiqu qawa' Celso rik'in lix lix ch'olaninkil k'aru tz'aqal aajel ru xb'aanunkil re naq li loq'laj li loq'laj k'al ajwi' xmoq chaq re naq chaab'il taa'elq b'eyal b'an naq li naqajayali ajwi' laa'o naq chaab'il ta'elq li loq'laj loq'laj jal ab'an k'aru xb'aanunkil. Jo'kan qawa' Mario li xyaalalil wan naq Li loq'laj k'al a'an yo'yook, kama' ajwi' naq wanko arin, yookat chi wilb'al ut yookin chawilb'al. Jo'kan ajwi' li loq'laj k'al a'in yo'yook, li loq'laj ixim xmoq chaq chikan, yo chikan chi k'iik toj k'uula'al, ab'anan nasaho' sa' xch'ool jo' yookat chi xyeeb'al. K'a'ut naq nasaho' sa' xch'ool? Xb'aan naq yo chi qab'inkil, yo chi qilb'al, ut a'in ch'oolaniik naraj. Moko xmaak ta naq x'ok sa' ch'och' ut aran taakanaaq, ink'a', aran xtikla jun ajwi' li k'anjel re chanru ajwi' naq rilb'al xk'iiresinkil xb'aan naq k'iiresiik taaraj. Wank jun li komon aran sa' li qak'aleb'aal ajwi' Chamil. Naq ki'ok chaq li kaxlan saqenk, ke'xk'ehatq li saqenk re li q'oqyink re li ak'ab', ke'xlukub'atq, ab'anan wank li kaxlan saqenk a'an kinaq sa' b'arwan b'ar neke'wank xk'al li qas li qiitz'in. Ut jun reheb' li qas qiitz'in a'an kixk'e reetal naq a'an jun chaab'il na'ajej ut junelik naq'olok aran, junelik naxtaw li xwa li ruk'a' aran, junelik chaab'il na'el li loq'laj k'al aran. Ab'anan naq ki'ok li kaxlan saqenk a'an, kixk'e reetal naq ink'a' chik naxk'e li loq'laj hal, ink'a' chik na'el, ink'a' chik na'el. K'a'ut? Xb'aan naq li li saqenk a'an yoo chi jot'ok xsa' li ru li loq'laj loq'laj k'al. Li loq'laj k'al chanchan naril naq junes kutan aj chik ink'a' chik naq'oqyino'. A'in naraj naxye naq yal junelik aj'oj chik li loq'laj k'al, yal junelik aj'oj chik. Moko nawar ta chik ink'a' chik nawar. A'in naxch'olob' chiqu naq li loq'laj k'al yo'yo, nakoorab'i, Nakooril, nasaho' sa' xch'ool naq tatk'ulunq chirilb'al, nake'saho' li loq'laj k'al. Nake'hilank ajwi', nake'wark ajwi' naq na'ok li loq'laj ak'ab', a'an neke'ok chi hilank. Moko len ta, moko tana ta, yo'yo, kama' naq yo'yo li loq'laj tzuul, yo chaq chi qilb'al, yo chi qab'inkil anaqwan. Ut jo'kan ut naq li loq'laj k'al tz'aqal aajel ru xch'oolaninkil. Li xch'oolaninkil natikla sa' xhoonalil naq x'uxman li awk. Mare wankeb' li ketomq nake'wan xtz'apb'al, k'a'ut xb'aan naq li ketomq eb' li kaxlan nake'xmule li loq'laj ixim. Ut sa' xk'ab'a' naq te'xmule naru naq ink'a' namoqk. Jo'kan naq aran natikla chaq xb'enb'een li k'anjel re rilb'al li loq'laj loq'laj ixim naq x'ok sa' ch'och'. xch'oolaninkil. Naq ak xmoq chik mare lajeeb' kutan malaj o'laju kutan malaj wi' xamaan qayeeq chi jo'ka'in, nawan li li raawenkil naqaye laa'o laj q'eqchi', li ka'aw. K'a'ut naq nawan li ka'aw? Sa' xk'ab'a' naq mare wan ink'a' tz'aqal naq xmoq chaq, mare wan b'ar xmich'e' b'aan li xul malaj b'ar ink'a' ajwi' xmoq chaq mare sa' xk'ab'a' naq q'eel li loq'laj iyaj. A'in k'e'ek naraj li reeqaj. Ut jo'kan ut aran natikla chaq xch'oolaninkil li loq'laj k'al. K'al nayeeman re chixjunil, moko li jun toon ta, a'an chixjunil, a'in ch'oolaniik naraj. Jo' yookin chaq chixyeeb'al, arin sa' li qatenamital laa'o laj San Juan malaj laa'o tz'aqal arin ut laa'in kama' ninye junelik, arin asaron naqoksi. Naq ak xmoq chaq li li aaweel nayeeman re arin, natikla chaq li raq'inkil. Anaqwan mare xket oob' xamaan li loq'laj k'al a'in, oob' xamaan xket li loq'laj k'al a'in, li loq'laj ixim a'in, oob' xamaan ut anaqwan yoo chaq chi chalk li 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 ka'aw ut jo' yookex chixk'eeb'al reetal naq sa' li jalam-u yooko chirisinkil sa' li hoonal a'in xtikla li aq'ink. A'in naraj naxye naq ok qe chixk'eeb'al li xb'een aq'in. Chirix a'an nachal li xka' aq'in, ak cham chik b'ayaq li k'al chi us, ak ak haye'q jun jun xaqal. Ak tatmuqunq chik chi rub'el naq nawan lix lix k'eeb'al li xka' aq'in. Ut jo' yookin chixyeeb'al, a'an b'ut'b'il xtoon. Moko ka'aj ta wi' naq taajub'ub'le chi asaron malaj taajil chi k'atleb' pim, moko jo'kan ta arin sa' li qana'aj arin, a'an b'ut'b'il xtoon. Wi toj naraj chi junaq, nak'eeman li li rox aq'in, jo'kan ajwi' chi asaron nab'ut'man tz'aqal xtoon xb'aan naq a'an re chik risinkil li och, re chixk'eeb'al xkawil li loq'laj och xb'aan naq moko k'iik ta chi ok re li loq'laj k'al, a'an re chik ochenk, ok chik re chi uuchink. Ut a'an a'an li k'anjel na'uxman re xb'ut'lenkil xtoon toj sa' rox li li aq'in, oxib' aq'in naqak'e arin laa'o sa' li na'ajej a'in.